Bedik sing kéngkén. Ya. Ngomong-ngomong soal tai né. Kéngkén. Ada tain sapi dagané. Oh. Cingak dong. Sing. Ada mah di dia cing ama. Ada dia, ada dia. Nah, ayo semangat. Ya, Estun yang penting. Yang penting bedik sing kéngkén. Ya. Woi. Oh, ibi léak emang. Oh, ibi né sing Calonarang né. Sing. Iraga jani ulina maburuh mamula. Adi mamula? Né nak bo ngasah né. Wih, wih, ada apa-apa itu? Oke. Ada itu menara begitu. Kenapa? Sang Hyang Licin itu. Wayah. Adi wayah. Nu sisan-sisan bangkén Calonarang né mau beli. Apa dong? Né nu ben bedik. Tuh, demen. Om Swastiastu. Uling karya di Bali reraman cai sing nyakan-nyakan awang ci. Adi yo. Ah, pas waina mai ngayah. Uli Simalu Arjo ngayah mai. Ngiring Ida Betara di Taro ngayah mai maan nasi kotak. Jani beci ngayah mai, ben maan nasi kotak. Ben mani ci ngiring Ida Betara di Tatak, ben nasi kotak. Pokokné sing nyakan-nyakan. Ben buat cang, ben mai. Udah. Iya. Metegan cang. Tadi apa ci ben buat? Pungan jaja. Iya, nyeno ben buat. Tong ci buat. Cang alih ipi. Ané istri ké. Wah, ané istri. Cantik ya. Nak anggo to, anggo. Ih. Sing ané néné to pungan jaja. Yén cara céwék to bang cang pantun sih. Engkén. Kupu-kupu terbang melayang-layang. Artiné? I love you, sayang. Wayah pantun pungan jajan ci. Iya. Engkén. Dek sing tawang ci. Engkén. Dibi. Oh. Cokorda ngebel di wangan cangé. Telepono, telepono. Sing bela. Artiné tik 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 laying halo gitu. Sing. Man. Orang nak liwat ketaro undangan bela kinjing. Aduh. Bela tuh tel anu artiné nyapa ci tuh. Hah? Ci sapa? Apa ci lemah dekil? Dekil. Man. Aja ci kayaknya. Di se-Bali. Se-Bali. Se. Besik. Ba. Bali. Ulian kopi ini di se-Bali nyidang yadnya kéné ulian apa? Apa? Semangat krama se-Bali ini pang nyidang yadnya ini majalan uli pidan té ngati-ngati ulian apa? Ulian persatuan dan kesatuan. Eh, tepuk tangan, nyonya. Ulian apa tepuk tangan? Ulian apa? Ulian cang bagus kal dadi bunga caca. Di sing nawang. Makané yén cara jani nawang ci. Engkén. Ini se-Bali bisa jadi contoh. Apa mawinan gitu? Apa mawinan gitu? Sekala kelawan sekala, sekalané nawang ci engkén. Engkén. Krama Gunung Taro jani ngayah mai ngaturang panganyar, né sekalané engkén. Engkén. Betaran ci mai milu. Dadi sing kéto. Mencoba ci orang. Ini Betara sakti. Iya. Lihat aja, nih. Wah, sing dadi. Hah? Sing dadi ngomong kéto. Man. Yé, to nak makan pertiwi imba. Oh. Atau cara jani cara raga maagama, agama apa? Agama keyakinan, mapan raga yakin adanya Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Cang agama Hindu, cang. Nah, menjadi ci yakin ada Ida Betara. Yakin. Iya, yakin, coba agama keyakinan, mapan cara jani désa Bali, yakin kan ada Sang Hyang Widhi, yakin ada Ida Betara, nah, ané madan parahyangan cara jani, ada ané madan papakan, nah, barong, apa tujuan ada barong, ya, lumba, céléng, kaum iba. Banyak barang, cilik, celuluk, ada di désa Bali, ada bangkiang sidem, ada muluk, prakat, kayak ini. Kemudian lawannya ada di bangkiang sidem. Karena dajané sing ada bangkiang semangat. Apa petangki? Kemudian, cai ke pura sing mudeng, nah, jauhnya mudeng, pang metata, iba dari demo, udeng, nah, ibaé, panak latra, iba di tata. Wéh, ci ngorang walék cang sing maudeng. Man! Wih. Engkén? Ci sing nawang cang. Engkén? Adan cang nyén? Lanying. Lanying. Artiné? La dan nying. La. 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 Lantang. Nying. Tajam. Wah, iya. Apané lantang? Uli mara lekad cang bakal ciri khas. Apa? Bok cang apa warnané? Kuning. Urup aja cang di sini. T. Asal bok kuning pasti T. Aduh. Wéh. Engkén? Ke pura ci jatuh ke kéto. Kadén ci jelék tai to. Ija luung né. Ci wani kén tai. Nyén? Ci. Wéh. Préman, cang. Préman. Oh. Ada tai. Ada tai. Préman coba majalan. Oh, berarti jejah kén tai ci. Ujang kelidi ci tai né. Né tai. Oh, tai. Cang préman. Ah, préman jalan. Jak-jak cang tai, é. Badan né préman lengang, léklék tai jejak. Nah, nah, ngomong-ngomong soal tai né. Engkén? Ada tai sapi dajané. Oh. Ci nyang ngedum? Sing. Atau mah dibilang ci nama. Ci nyang ngedum? Tai satuané. Iya, mumpung anu né. Mumpung engkén? Mumpung ini. Mumpung gelem. Sing gelem mulai ngasih cang. Sing termasuk cang bersyukur né. Engkén? Nyidang ngomong wis sound system lo né. Engkén? Mendukung né. Oh, udah. Jadi kasih yang bunyi né. Oh, buah berangan, buah kedondong, tepuk tangan dong untuk sound systemnya. Oh. Iya. Apa bukan cara jani alit-alit? Udang gula né sound system né ngoyong dini. Oh. Sampai jelék né mau potong satu hari. Engkén? Sing mau bayar. Lumayan ya. No. Ci sing no. Karena cara jani ulian apa sing raga ulian ngalih penonton. Ulian apa? Ulian kusuksemané alih. Ada semeton alit-alit uli nyamu, uli Tegallalang, uli Pinjul ngaturang ayah. Sing ya uli Pinjul gé. Oh, uli Ida ada. Ini beninang iraga yadnya ada mah dan sarwa ada. Apa alih ada. Oh. Termasuk céléng ada ngelem jani. Iya. Ini di Kalang nih. Céléng. Oh. Céléng. Oh. Céléng. Wéh, sakti to céléngé. Oh. Kemudian tengah kalangné di sini. Tawang, liu nak mau kali céléng. Bener to céléngé. Céléng unik. Ngéné. Bisa mapeta jelema. Oh. Céléng lepasan to. Sing, nyata. Ngéné. Cang takut. Aduh, takut. Cang sing mani bawa. Do, sing kéné sing itu. Oh. Mana dia? Oh, ben mani jam 7 mau mai, ben. Oh, jalan jadi tangkilnya Gusti Ngurah Cupak. Nah, ibu jalan. Ajak nén, ben. Oh, nén, ben. Dulu liu deh. Cang mau bungkus lahan. Ini enggak, enggak ini. Gusti Ngurah, ada jadi tahu kan, Jo? Ini, ini, enggak. Ini ya. Siapa temu? Ada dia, ada dia. Ah, iya nih, Gusti Ngurah. Iki ampun jam lemeng. Nah, kemudian nih, dur marenot ini ada si Mulukmul. Jen. Tuh. Dia madan Bagio. Kemudian madan Bagio. Karena dini isin kena manusia mencelok. Oi, banyak bahagia. Oh. Ngelayaknya cara jani. Engkén carané pang bahagia, pang cara Bagio nih. Engkén? Ngoyong tegak majujuk. Oh, sing siap. Bisik-bisikan. Sing siap-siap. Oh, bilang. Ayo, Gusti Ngurah. Mapan iriki sisan kalangan Calonarang, kari lurus bedoa.